Evet, geyikleri seyrediyoruz hep beraber. Görüyorsunuz. Polonya'dayız. Geyikler burada. Geyikler burada. Evet. Geyikler bizi görünce kaçmaya başladı. Evet, bakın ne güzel geyikler. Evet, yemleniyorlar. Bir geyik ailesi var burada. Şu an. Bakın geyiklere. Evet, geyikler burada. Evet, bir geyik ailesi bunlar. Ceylanlar, geyikler hepsi burada. Bakın. Bakın bana doğru geliyorlar şu an. Evet. Hepsi yabani bunların. Yemleniyorlar. Ceylanlar, geyikler. Evet. Ben Gezen Adam izle sizlere Polonya'daki geyikleri ve ceylanların resmini çekip gönderiyorum. En güzel günler sizlerin olsun efendim. Evet. Görüyorsunuz. Evet, görüyorsunuz. Geyikler cirit atıyor. Evet, şu an geyikleri görüyorsunuz. Bunların hepsi yabani geyik. Bizden yem istiyorlar, yem bekliyorlar. Biraz ürküyorlar ama yine de geri kalmıyorlar. Evet. Evet. Ben Gezen Adam izle. Şu an geyikleri seyrediyorsunuz hep beraber. İşte şurada. Geyikler burada bu alanda. Otobandan dışarı çıkmasın diye tel örgünün dışındalar. Hiç kimse karışmıyor. Bir sürü geyik. Yani gayet rahatlar. Alışmışlar. Ortama alışmışlar bakın. Benim sesimi duyuyorlar şu an. Bakın benim sesimi duyuyorlar şu an. Bakın. Bunlar gerçek geyik. Evet bakın. Şu an yiyorlar burada, alışveriş yapıyorlar. Ceylanlar var. Bunlar bir aile gibiler. Aile gibi toplanmışlar burada. Bakın bana da alıştılar. Şu an alıştılar bana. Bana bakıyorlar. Bana yaklaşıyorlar. Evet, anladılar zararsız olduğumu. Evet, bir aile. Bir geyik ailesi bunlar. Gayet güzel. Şunun gözlerine bakın abi. Simsiyah ya. Bakın bakın. Simsiyah gözleri var. Evet. Yabani geyik bunlar. Evet. Polonya'dan selamlar sizlere. Bunları sizler için çekiyorum. Bu geyikleri. Evet. Bir geyik ailesiyle yine görüşmüş olduk. En güzel günler sizlerin olsun. Polonya'dan selamlar.